Аслӑ ҫулхи ҫынсене чысласси, сума сӑвасси тӗрлӗ шайри ертӳлӗхӗн тата ҫамрӑк ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ. Канаш районӗнчи ветерансен хорне ҫӳрекенсем эпир яланах пур енчен те пысӑк тимлӗх туятпӑр теҫҫӗ. Сӳнми вучах ушкӑн юрӑҫисемпе пирӗн ӗҫтешсем, Канаш телевиденинче тӑрӑшакансем тӗл пулчӗҫ. Канаш районӗнчи ветерансен хорӗ 2012-мӗш ҫултанпа йӗркеленсе кайнӑ. Малтанлӑха йышӗ сахалччӗ, аса илет хор ертӳҫи Владимир Стеклов. 2014-мӗш ҫултанпа вара ҫак пултарулӑх ентешсем халӑх хорӗ ята илме те тивӗҫ пулнӑ. Пӗлтӗр ӗнтӗ крепкий наши крылья ӗнтӗ вӑл ҫирӗп пирӗн ҫунатсем те ҫӗнтерӳҫӗ пулса гран-при илсе Мускав облаҫне каймалла пулчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр, пуҫтанатпӑр ҫавӑн пек. Вӗсем ватӑлма памасть. Кунта пӗрмах юрлатпӑр та, ташлатпӑр та пирӗн ҫавӑн пек унта пирӗн. Вот тем тӗрлӗ конкурссем хутшӑнатпӑр. Нумаях пулмасть эпир халь, когда поет душа, унта хутшӑнтӑмӑр. Паян ҫавра сӗтел хушшинче пухӑнса канлӗ ватлӑх ҫулне ҫитнӗ ентешсем малашлӑх ҫинчен сӑмахларӗҫ. Вӗсене уяв ячӗпе социаллӑ хӳтлев пайӗн ӗҫченӗсем, пенси уйрӑмӗн ертӳҫи Ольга Петрова тата ветерансен канашӗн ертӳҫи Виталий Петров саламларӗҫ. Хор вӑл пирӗн чун йӑпатмӑшӗ, пӗлтереҫ юрӑҫсем. Виҫеллӗ, тӗп-тӗрӗс ваттисен сӑмахӗсем. Ҫынсемпеле пӗр тан пулни хисеплӗ. Ан сивӗнччӗр ҫеҫ пирӗн чӗресем.